Uvaliwe umtholampilo waseZwide eBhayi kulandela umbhikisho wezisebenzi ezikhala ngokungahlinzekwa ngempehla yokuzivikela ekuthelelekeni ngegciwane icorona. Izisebenzi ziveze izinsolo ezithi kunezisebenzi eziyishumi nomu ezitholwe ukuthi zine COVID-19. Izigulane zamkele ngabasebenzi bebetoyitoya ngaphandle kwale clinic. Abasebenzi bathi bayanyanzelwa ngabaphathi bale clinic basebenze njengokuba belinde iziphumo zabo emva ukuba ogxa babo befunyene benale ntsholongwane iCovid-19. Kule weekend nje iyodwa inamba zenyuke zayoma kwinani ku-11 phakathi ko-10 to 11. Sisesajonge leyo namhlanje sifumanisa into yobana linyukile alisekho kwalapho kuloo nto leyo. Ngoku eyona ngxaki bekabasebenzi kakhulu kwindaba yobana boqhubekeke besosulelana ngesi sifo kuba uthi umuntu ngokwethestiwe kodwa iziphume ngekazifumani kunyanzeleke makaze emsebenzini. Ngabantu abangaphezulu kwamakhulu abathi bandwendwe le clinic ngosuku. Abasebenzi bakholela ukungabikho kwempahla ekhuselayo ingathi ibeke ubomi babo emngciphekweni. Ke sifuna i-gowns, sifuna i-N95 mask, sifuna i-gloves, sifuna i-surgical mask. Asifuni ukusebenzisa i-surgical mask for the whole day. Asifuni ukusebenzisa u-N95 for 2 weeks njengokuba umqeshi esitsho. Umphatho wezempilo uGqr Zwide ukundwendelo kweliphondo namhlanje umba wokushokoxeka kwempahla zokukhusela kulindeleke ushukuqwe naye. Isithili saseNelson Mandela Base isiqhubo sale ntsholongwane kweliphondo njengokuba sinabantu abangaphezulu kwamakhulu amahlanu abathe bafunyana benayo. Isibhozo sithe sasutywa ukufa ngenxa yale ntsholongwane. Abasebenzi bathi le clinic iza kuhlala ivaliwe bade bafumane impahla zokuzikhusela kwaye nekliniki igutyulwe yonke. Kwindaba ze SABC ndingumcebisi ngqina ndiseBhayi.